Kami ang Matudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga Bareta. Sa lado lokal, DepEd nangapunan sa mga magurang na ipa-enroll na ngunya na simana ang sendang mga aki para sa school year 2024-2025. Tulong ambulansya itanao kan gobyerno probinsyal kan Albay sa tulong district hospital sa Linderos kaini. Mga pulis na nagpailing nin dai matatawadan na dedikasyon, serbisyo asin sakripisyo, tinawanin onra kan PNP Regional Office 5. Pagtaonin marhay na serbisyo sa mga bisita na makikipagselebrar kan Ibalong Festival 2024, ipinangapuda ni Legazpi City Tourism Officer. Sa lado nasyonal, mga ahensya kan gobyerno, local government units asin iba pa pipagpahanda na para sa mga maabot na bagyo. Paggamit din solar power sa mga pasilidad kan gobyerno, suportado ni PBBM. Blended learning gustong pakusugon kan DepEd ngunyan na panahon nin bagyo. Dahil sa mga nagtitindog nin harong sa mga agihanin tubig, asin creek, nagkukusog ang pagbaha sa Metro Manila sigun sa DPWH. Sa ibang nasyon, wala ko tao lugadan sa pananaksak sa Inglaterra. Baretang Sports, panibagong world champion sa boxing, taga Libon Albay. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nangapudan ang Department of Education Regional Office sa mga magurang na reparon ang sa indang mga aki na reipa naka-enroll asin mag-ingua na may pa-enroll ini ngunya na simana para sa school year 2024-2025. Sigun kay DepEd Bicol spokesperson Mayflower Humamil, uminabot nin sobra sa 1.7 milyones ang bilang kan mga estudyanteng nakapag-enroll na sa Kabicolan. Koon kan magbukas ang enrollment period sa gud kasuudma. Sinabi ni Humamil na ang target na bilang kan DepEd nasa 1.8 milyones kung kaya sagkod ngunyan kulang pa ining. Sinabi niya na makaherak man ang mga aki na dakol na leksyon ang bubuko doon in kaso mahudyan sa pagpa-enroll. In kaso makapagparesto ngunya na simana, pwede pa ini makover kan 8-week curriculum kung saan sagkod sa ngunyan pinagigibuan pa ning paagi kan DepEd na masimbagan ang mga hagyat sa learning recovery. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinauwanin pagmidbid ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang duwang miyembros kan kumandansya bilang tanda kan sa indang dai matatawadan na kabayanihan asin sakripisyo sa serbisyo. Nagresibi nin medalya ng sugatang magiting asin medalya ng kadakilaan ang mga opisyal na sinda Police Corporal Junel Cupin, Campo Mayor kan 9th Special Action Battalion, Special Action Force asin Police Corporal Carl Madrigal Gratela, kan Criminal Investigation and Detection Group Albay Provincial Field Unit. Matatandaan sa sarong operasyon para magsirbikuta nin search warrant laban sa Dasmo Brothers na inakusarang nagbalgar sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
nagkaigwanin madugong engkwentro sa Barangay Basicao, Coastal, Piudoran, Albay. Sa nasabing insidente, nagsapar nin lugad sinda Police Corporal Campo Mayor asin Police Corporal Gratela matapos magkaengkwentro ang mga armadong kalalakihan. Sa ngunyan, ang duwang pulis nagpaparahay sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Asin sinabi ni Dizon na ang pagmidbid na ini sarong patunay na dainin kapantay na dedikasyon asin sakripisyo ang pulisya sa indang serbisyo na ang katuyuhan na mamanihar ang katrangkilohan sa rehiyong Bicol. Mataunin tabang ang Department of Social Welfare and Development Office, Regional Office sa mga personang biktima kan nangyaring pagsabog sa sarong pwesto sa Cal Courtyard Building sa Barangay Pinarik, Legazpi City kanakaaging Sabado. Sigun sa DSWD Bicol, nabisita na nindaan mga personang nagkarurugadan para mantulos ng mga pagtaon in asistensya na kaipuhan. Ang tabang na itatao na sa Erarom kan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program, kung saan ang mga biktima na may minor injury makaka-resibi nin tig 5,000 pesos asin 10,000 pesos naman sa mga severely injured victims asin pamilya kan nagadan. Sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan DSWD para masiguro na matatawan ni magkakanagong asistensya ang mga biktima kan nasabing insidente. Piglinaw ni Mr. Caloy Andes Loria na bako siya ang may sadiri kan Cal Courtyard na makukuha sa Old Albay District. Sa opisyal na pahayag, sinabi ni Loria na may mga nagpahayag nin kahapotan sa iya sa paagi nin apod asin messages sa telepono asin nag-aaram kan ownership kan Cal Courtyard kasunod kan nangyaring explosion o pagsabog kaini kan Hulyo 27, 2024. Katakod kaini nagpahayag naman nin simpatsya si Loria sa gabos na biktima kan pagsabog sa nangyaring mismo sa sarong store sa ground floor kan Cal Courtyard. Hinagad man ni Loria sa publiko na pirming magberipikar nin mga impormasyon asin likayan ang pagpapalakop nin misinformation. Sa ngunyan, padagos pang investigasyon kan Bureau of Fire Protection Legazpi matapos na i-turn over sa INDA kan Legazpi PNP ang pagpapadagos sa investigasyon. Matatandaan, alas 11:30 nin aga kan Hulyo 27 kang mangyari ang explosion o pagsabog sa nasabing lugar kung sa insaro nakatawo ang nagadan mantang sobra sa 30 ang nalugadan. Uminabot sa 232,306 na mga turista ang nag-abot sa Legazpi City sa ikaduwang quarter kan presenting taon. Ini susug sa datos na piniluwas kan Legazpi Tourism Office kung saan ang nasabing bilang halangkaw kumpara sa sobra sa 121,000 na mga turista sa primerong quarter kan taon na konsideradong overnight staying guests. Sobra sa 245,000 naman ang mga bisita sa Legazpi City na pigapod na same-day visitors halangkaw ni Marhay kumpara sa 600 o 62,000 na nag-arabot kan mga bulan nin Enero, Pebrero asin Marso. Sa kabilugan na 281 meetings, incentive travel, conferences and exhibitions na ginibo sa Legazpi kan Abril, Mayo asin Hunyo, sobra sa 104,000 na mga turista ang nagabot sa syudad. Nagdalaom ang City Tourism Office na padagos pang madadagdagan ang bilang kan mga turista dahil naman sa mga nakalinyadang aktibidades kay bana na ang pagpupuon kan Ibalong Festival sa masunod na bulan para man mapalangkaw ang income kan mga nagninegosyo digdi kay bana na ang mga hotel, pasyaran, transportasyon pati na ekonomiya kan Legazpi. Hinagad ni Legazpi City Tourism Officer Cristina Agapita Pacres sa mga albayanos asin Legazpeños na pakarayon ang pigtataong serbisyo sa mga bisitang posibleng mag-abot para makiselebrar sa Ibalong Festival sa bulan kan Agosto 2024 sa syudad kan Legazpi. Sa entrevista kan DZGB News kay Pacres, sinabi kaini na piglalaoman naman ang dakol na turista o bisita sa syudad sa masunod na bulan kung kaya dapat nagibuhon ang marahal
uarahay ng mga serbisyo, arog na sanakan mga para sa transportation services, hospitality services, food services, security services, asin iba pa. Tangani na sinda, magbuelta pa sa satuyang lugar. Mientras tanto, sinabi ni Pacres na saro sa mga antisipara na selebrasyon kan Ibalong Festival, iyo ang street dance presentation kan mga grupo hali sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon kan Bicol. Tulong bagong ambulansya ang itinao kan gobyerno probinsyal kan Albay sa tulong district hospital kan probinsya. Ang mga hospital na natawan in ambulansya iyo ang Dr. Lorenzo Ziga Memorial Hospital sa Tabaco City, Piodoran Memorial District Hospital, asin Pantao District Hospital, mantang ginibo ang blessing asin turnover ceremony sa Governor's Guest House. Sigun kay Dr. Grace Tabagan, kan Piodoran Memorial District Hospital, dakulang tabang ang mga ambulansya, lalo na sa mga hospital ninda harayo, asin perang oras ang biyahe para makaantos sa pinakaharaning referral hospital. Presente sa turnover asin blessing ang mga opisyales kan iba-ibang departamento kan Kapitolyo, sharing kan Provincial Health Office, APAO, PSWDO, PTCAO, asin iba pa. Arestado ang tulong drug personalities sa ginibong buy-bust operation kan mga otoridad sa sarong drug den sa Ligao City, Albay. Pinanginotan ang nasambitan ng operasyon kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay Provincial Office, katuwang ang PDEA Legazpi City Office asin Ligao City Police Station, City Drug Enforcement Unit. Nadakop ang tulong suspect sa Purokwan, Barangay Mahaba, Ligao City, Albay, kung sa ina-recover digdi ang maabot sa 13 pidaso kan sachet na pinagtutubudang shabu na may timbang na poco mas o menos 15 gramos na nagkakantidad nin sobra 82,000 pesos. Na-recover pa sa mga ini ang mga non-drug items, asin kwarta na ginamit sa buy-bust, tulong lighter, tulong aluminum strips, playing card box, asin gunting. Sigun kay Nueve Brigel, ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Albay Provincial Office Head, nasa 2 bulan na nindang pigmomonitor ang drug den, mantang ang 2 pang mga bisita kaini, asin binisita kaini ang aktwal man na nadakop sa ginibong operasyon. Sa ngunya, nahahampang ang mga sospetsados sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iyan ang primerong gabtangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dakulang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J.E.
J-E-S-A-P Yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos sa Gobyerno Nacional as in local executives na magpreparar para sa mga masunod na maarabot na bagyo sa nasyon sa ampangkan paglaog kan La Nina phenomenon. Ang pahayag, giniba kang presidente matapos na libuto na nagkaperang lugar sa Metro Manila as in Centro Luzon. Sinahiling ang hiwas kan danyos na iwinalat kan habagat asin bagyong Karina na sinabayan pa nin taob. Sinabi kan presidente lauman ang mga paglaog kan mga bagyo sa panahon kan La Nina phenomenon, kaya dapat ngunyan pa sana makapagpreparar na ang mga pangenot na ahensya de gobyerno asin mga local government units. Tinawanin doon kan presidente na importanteng makagibo nin komprehensibong pang-national na plano sa flood control na kayang sakupon na nagkaparang riyon para maging efektibo ini, lalo na ngunyan na nagbabago ang pattern kan panahon dalan sa efekto kan climate change. Sinabi ni Marcos na dain nagbimidbid din boundary ang tubig, kaya dapat magkaigwa ni nakulang plano para sa long-term solution sa mga problema sa pagbabaha asin maiwasan na mamugtak sa peligro ang mga komunidad pati na mga namamanuan. Sinabi niyang kaipuan magibo ni lakdang asin kaipuan na makaukod na imanihar ang new normal. Pabor si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga rekomendasyon na gumamit nin solar power sa mga pasilidad kan gobyerno, arog kan mga pampublikong ospital asin healthcare centers para may magamit sa panahon kan kalamidad na daing kuryente. Sigun sa presidente, saro ini sa mga magayon na opsyon sa panahon in emergency dahil dakol ang pagagamitan lalo na kapag putol ang supply nin kuryente sa mga lugar na igwang kalamidad. Sinabi kan presidente na ikokonsiderar ninda ang rekomendasyon para mapag-adala nin marhay asin mahanapan nin paagi para may magamit sa panahon nin kalamidad o disaster. Sinabi kan presidente na ang solar iyo ang nagiging
sinabing pinakadakula saro sa best options na magagamit sa dakol na kamauotan. Magagamit man ang solar power sa pag-charge nin telepono asin makakaapod nin rescue maski putol ang kuryente. Pero sinabi ni Presidente Marcos Jr. na tapuson una ang pigigibong relief operation sa mga lugar na rinapado kan bagyong Karina. Bago to karon sa palasyo ang rekomendasyon na paggamit nin solar power sa mga importanteng pasilidad kan gobyerno. Magigirumduman na dakol na mga lugar sa National Capital Region, Central Luzon, Ilocos Norte asin Cagayan ang nawa ra nin supply nin kuryente sa kakusugan kan pagrapado kan bagyong Karina asin habagat kan nakaaging semana. Bubusol kan Department of Education and Blended Learning ngonya na panahon in tag-uran. Sigun kay Education Secretary Sani Angara, dakulaan maitatabang kan blended learning para maging duro-diretso ang pag-adal kan mga estudyante maski pa may bagyo o pagbabaha. Pwede man na magpautob nin Saturday class ang mga eskwelahan para mabukod ang leksyon kan mga estudyanteng naapektaran kan kalamidad. Kinonfirmar ni Angara na 841 mga eskwelahan ang daipa nakakapagpuon kan klase kasuudma matapos na rapaduhon kan bagyong Karina kung sain 800,000 na mga estudyante ang naapektaran. Mientras na 98% kan mga eskwelahan sa nasyon ang nakapagpuon kan sa indang klase ngunya na aldaw. Nagpipiot ang agihan kan tubig sa mga estero asin creek dahil sa mga pigtitindog na harong haranidigdi na iyo ang nagpapadipisil sa mga naglilinig. Ini ang sinabi ni Department of Public Works and Highways o DPWH National Capital Region Director Lori Malalwan na kaibahan sa mga dahilan kan pagbaha. Dagdag pa niya na dahilan digdi may rekomendasyon na ibalyo sa probinsya ang mga ahensya nin gobyerno para maghiwas sa Metro Manila. Sinabi pa ni Malalwan na apera digdi naglolobo ang populasyon asin may mga dating agihanin tubig na nasaraduhan na dahil sa urbanisasyon. Sa ngunya, nag-aadal ang mga lokal na gobyerno o city government sa Metro Manila o nagigibon nin master plan sa kanya-kanyang drainage para maisabay sa kabilugan na drainage pati sa national para mahiling kung saan talaga maagi ang tubig sa Metro Manila dahil may mga hababang lugar digdi. Mas hababa nin 16% ang 10.2 bilyones pesos na fundong pigtatagama sa Confidential and Intelligence Fund sa irarum kan 2025 National Expenditure Program kumpara sa 12.3 bilyones pesos ngunya na taon. Sa press briefing, sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na ang paghali kan confidential fund sa mga civilian agencies ang dahilan kan pagbaba kan kabilugan na CIF sa masunod na taon. Mantang piglinaw kani na maabot sa 11.29 bilyones pesos ang para sa 2025 CIF alagad tinakrasan ninda ini asin sinigurong tatawan sana kaini ang mga ahensyang tunay na nangangaipo ni CIF. Kibanan sa tinawan nin CIF ang Philippine National Police na may 806 milyones pesos, PDEA 500 milyones pesos, Department of Justice 579.4 milyones pesos, Department of Transportation 405 milyones pesos asin iba pang ahensya na mas nangangaipo ng CIF. Daing nakuhang alokasyon ang Office of the Vice President para sa confidential funds sa irarum kan propwestong 2025 national budget. Ini matapos ng formal na isumitir kan Department of Budget and Management o DBM ang kumpanya kan o ang kopya kan 2025 National Expenditure Program sa Kamara de Representantes kasuudma. Sa nasabing 2025 proposed national budget, tinakrasan ang kabilugan na nakatagama para sa Confidential and Intelligence Funds o CIF. Sa press conference, sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na gikan sa 12.38 billion pesos. Ngunya na taon, binawasan ini asin uminabot na sana sa 10.29 billion pesos
pesos sa propwestong national budget sa masunod na taon. Sigun kay Pangandaman, katumbas ininin 16% pagbasbas kung ikukumparar sa 2024 national budget. Nagkapirang ahensya man ang nagbaba nin nakatagamang pondo sa 2025 proposed national budget kaibahan ang mismong Kongreso. Mantang siniguro man ni Pangandaman na required ang gabos na ahensya na magsunod sa guidelines sa paggamit nin Confidential Asin Intelligence Fund. Bareta hali sa ibang nasyon, irido ang 8 katao matapos na saraksakon sinda sa Inglaterra. Sigun sa Merseyside Police, tulo sindang nagresponde sa apod sa inda na igwang nangyaring saraksakan sa Hart Street. Naaresto ka mga otoridad ang lalaking sospechado kung saan nakuha sa posisyon kani an sarong kutsilyo. Dinarama sa ospital ang mga biktima asin padago sindang nagpaparahay. Baretang sports, nabawi kan Southpaw boxer na Albayanong si Pedro Taduran ang IBF minimum weight belt via 9th round technical knockout o TKO si Jinhiro Shigioka kan Japan. Sa laog na ninsyam na round, pinauranan ni Taduran nin mga suntok ang Japanese boxer kung saan nagdesisyon na ang referee na si Steve Willis na punduhon na sa naan laban dahil dai na makakabalos ni suntok si Shigioka dahil sa tama kaini sa mata na sinaparkan round 4. Dahilan digdi, si Taduran na taga-Libon Albay ang ikaduwang Filipino World Champion kasunod ni Melvin Jerusalem na may pugol kan WBO mini flyweight crown. Igwa si Taduran na 17 gana, 4 na daog asin sarong draw na may 13 na knockouts asin matrayong po niyang nabawi ang IBF 105 pounds crown na sa iyang nakaputan poon kan 2019 sa good 2021. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Maray na aga po. Para po sa sabayang weather forecast ng inaaldaw ni Martes, kung namataan ang low pressure area sa distansyang 480 kilometers norte-norteng sulnupan ng Itbayat, Batanes. Nilalauman man na maluwas na sa Philippine Area of Responsibility, ngunyan aldaw ang nasambit na low pressure area at hindi man gani nakaka-apekto sa anuman na pratikang sa tuyang nasyon. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man ngunyan sa western section kang Luzon. Hindi man sa Kabikulan, sa maghapon nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Ilagay niya ang pamanansyan sa amin mga pulong-pulong pag-urano o pagkikinat asin pagtagultol na karaman kan mga localized thunderstorms. Maluya sa kutsa moderatong duros na halin sa timog sulnupan na mamamatean, ang may banayad sa kutsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Pinatay kagwat kan temperatura ngunyan maghapon, 24 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:30 ngunyan aga, masulnupan siya alas 6:13 nin hapon. Aliligdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samuljo. Yan mga tuwing ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Martes. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Mardela, Jenny Matthew Balyaran Siriman, Angel Mostasa sa Newsbase. June Napolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagkantabay. Masunod si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga, an hapon.